Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussing. Onora ekkán bec kom fai dóile ar kalimát kiya bosatti. Onora beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Mor muhtaram bái, en ekkán video uggwá cóhid báiyor de asé, Momen báiyor de asé, ekkán video clip dóriyaré hotágan hoó zar. Onora beggúne ar kalimátin fúniyaré ze zeddúr faro héddur zam mari de asé mumikká, e añárar de asé cóhid háfez, háfezul Kuran Enayetullah sáfor bou fuaindóre ya baf mare onora zeddúr faro héddur sáñt goríba buli acá gorá zar zani mari. Mor báiyain, añárar cóhid háfez Ataullah, háfez Enayetullah sáf cóhid óiye, Allar mazé Allar mal nigiyé goi. Tóile mor báiyain, añárar akéri target, añárar akéri de asé ki nam hoó dorojat, añárar akéri tokdir, añárar ekkán de asé ham, men ham óilde híyan, mor Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, de asé Yahud Nasara ókkol, Mok Borma terrorist, ítara loiyaré ham Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbot, nizor mahbub mozlum Rohingya, ei Mok Borma terrorist ókkol genocide ottú basai loibolla buli, ar zalem ókkolor zulum ottú basai loibolla buli, nizor piyara woton Arkanor hók ore faibolla buli, nizor piyara woton Arkanor mazé sóiyi dinul Islam kaim goríbolla buli, zedúkun báiyain bóinain cóhid óibo, ibá óilde asóli cóhid, original cóhid. Mor bái, tóile añárattú beggúnottú niyot híyan ówa foribó de, añárar ham híyan ówa foribó de. Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, Allah diyé de jan, Allah diyé de mal kurbani goríbolla buli añárattú ki ói zagói foribó de, redi ói zagói foribó mor báiyain. Tóile ar tinnán ki jinis? Ekkán óilde nizor mahbub mozlum, adoijja mozlum koum, zalem ókkole zulum gorédde, ei mozlum koumore basailon. Dusára nomboror mazé ki ze, nizor hókore wafes lon. Tesára nomboror mazé sóiyi dinul Islam kaim gorí don. Tóile mor muhtaram báiyain, añárar cóhid brother Háfez Enayetullah sáf cóhid óiye. Allar mazé, Allar hukum ziyán accíl híyan óiye. Añára beggúnor ziyán de asé ki nam hoó tamanna, añárar beggúnor ziyán erada, tóile híyan óiye, alhamdulillah. Allar hukume, Allar fozole. Tóile mor báiyain, Arkanor zobin biiznillah azad ói zaibo. Tóile añára de asé ki nam hoó, ze zeddúrot así, ze decór mazé así eriya, Allah diyé de jan, Allah diyé de mal, Allar rastar mazé hóssa goríbolla buli añára toiyar ói zai. Tóile añárar koumor bútore, añár Rohingya koumor bútore beca beci Allah de asé niyamot ókkol, foicá ókkol diyé de manúic ókkol asó mor báiyain. Onora addu hoddí sai no táikko. Añárattú kiyá gorá forer, añára bidecór mazé sefari thói giyói, añárar bidecór mazé fuainde sainde, gór bariye, garíye, duane, haze harbare, thiañ fuicáye, sifuariye, añára sefari thói giyói, hé decór nationality ó fai giyói. Añárattú kiyá hítarar uzu saá forer? Hotá híyan no hoiyúm mor báiyain, híyan hoón mani dhoóñr ekkán begairoti ar dhoóñr de asé imanor komzuri. Ar híyan óilde bod ahlaki. Tóile mor báiyain, aiyó añára zeddúr fari héddur Háfezul Kuran, añárar cóhid bái Háfez Enayetullah sáfor bou fuaindóre, baf mare, añára dhaliyaré de asé taráre musáda gorí mor báiyain. Ze zeddúr fari, ze zentí fari hénti, fura híbar address enuwán leháforar sáñte híbar de asé mamela tulí diyé de házara guruf bátor mazé ya. Tóile onora de asé ki nam hoó, beggúne añár kolimattún fúniyaré zam mariyaré, ze honó bái cóhid ó, ze honó uggwá bóin Arkanor mazé cóhid ó, ze honó uggwá bái Arkanor mazé cóhid ó, gerounor mazé de asé ki nam hoó, ducmon ókkolor mukabalar mazé ze honó uggwá bái cóhid óiye dé óile, añára zam mari mumikká hañdót loi félaiyum mamela híyanor. Ze honó uggwá bóin zodi cóhid óiye dé óile, Arkanor gerounor mazé, nizor wotonor mazé, añára zam mari mamela híyanor hañdót loi félaiyum. Kiyólla híyan añárar ham tará goijjé dé. Añárattú yó tarár dóilla cóhid ówa foittó, añárattú yó tarár dóilla nizor koumoré bañsai loibolla buli larái gorá foittó. Añárattú yó tarár dóilla cóhid ókkolor dóilla nizor hókore wafes loibolla bóliyore larái gora foitto hámaha. Yián larái foroz, ummul foraez. Yián ummul foraez, tamam foroz ókkolor asas foroz óilde ki ze? Jihad fi sabilillah, mor muhtaram báiyain. Jihador zoriya gurair adda, zenar adda bon ói zaibogói. Benomazi manúic nomazi óibo. Zuwa kélaiya manúic zuwa no kélaibo. Dhabuli bai goróiya, nicá háiya manúic nicá no háibo, hái no faribó. Kiyólla? Dinul Islam kaim óibo de hétolla. Ei jihad fi sabilillah zoriya sur dhahait hótom ói zaibogói. Jihad fi sabilillah zoriya nizor woton baki táibo, nizor hók baki tákibo. Jihad fi sabilillah zoriya nizor koum, mozlum koum, izzotor mazé zindigi haçai faribó. Nizor maa boinain das kinam hefazotor mazé táki faribó. Nizor dinul Islam, sóhi dinul Islam baki tákibo, mor muhtaram báiyain, jihador zoriya. Te hóndolla jihad yián hámaha Hafezul Kuran, añárar cóhid bái Hafez Enayetullah sáfor no, fura koumor zimmadari. Fura koumor uore foroz ain de ki, nizor koumolla, nizor koumore zulum gore zaleme, zalemor zulumottú basai loibolla larái goron nan foroz ain. Nizor hók loi félaiye, nizor hók loi féler, yá loi félaiye, ehón de loi félaiye hóra. Tóile hén nizor hókore wafes loi félaibolla fottí uggúa Arkanor báiyain boinaindor uore foroz ain. Tóile héndilla nizor dinolla bóliyore, añárar din de, añárar dase kinam hoó, ek ek hoborstanor uore tará londir adda banaiyé, nicár adda banaiyé, zeto dhilla córaroti gorér, añárar hoborstanor uore, añárar bafdadar hoborstanor uore tará gorér. Óine ze añárar mosajid madarasar mazé tará zeto dhilla londir adda bana foré banaiyé. Tóile héndilla añárar maa boinaindore zendilla gorí izzotore luthá foijjé, héndilla gorí dase kinam hoó, besahara goríyore tará izzotore luthi félaiye. Tóile héndilla añárar nona nona masum ólore tará kotol gorí félaiye, furai di félaiye. Tará dase uram mari dase zula bair gorí félaiye. Tóile mor báiyain, añárar dase kinam hoó, bura bafma ókkolore háito no di, loito no di, uáicca tiraicca mari félaiye. Añárar juan ókkolore dase sizinot diyare, ziyolot diyare, kela gas hábai fulaiyare mari féler. Te añárar maa boinaindore tará dase izzotore luthíbolla bóliyore fottí horattí dase kinam hoó target gorér. Añárar juan ókkolore target gorér, añárar nosolore hótom gorí féler. Héndilla zalemor dase mukabela goríyore nizor koumore basai lon, nizor hókore wafes lon, nizor dinul Islam kaim goron. Yián añára fottí uggúa forotor uore, fottí zon zonor uore, ki maiya, ki morot, fottí zonor uore larái goron foroz ain, mor muhtaram báiyain. Tóile eçé dase uggúa dase Anis bili hoiyariya, uggúa fajer ókkole aijjó ei jihad ibar mukabela gorédde héndilla dahá zar, e fajer ókkolor hotá abadan no dóriba, mor muhtaram báiyain. Mogore sóida goitté hoilé, sóida goríbo de héndilla manúic dase toiyar ói giyói. Gorér ki no gorér sóna. ARSAre musadana goijjé hén hoilé no gorér, dóri do hén hoilé dóri der. Óine añálla dua goró hén hoódde óile, talla dua yó gorér. Mosóitor bútore góli. Te e koum ine no goríbo de héndilla honó ham nái, kiyólla inor bútore asóli din, sóiyi din, dase nafes no. Dase ine zahéri tutar dóilla bácon cíkké de, hákikot dase nái. Tohón dolla bili hákiki din Islam kaim goríbolla biliyaré, hákiki dase din Islamolla biliyaré, dase jan kurbani gorón, mal kurbani gorón, foroz ain mor muhtaram báiyain. Nizor hókolla biliyaré, janoré kurbani gorón, maloré kurbani gorón, foroz ain. Nizor koumoré basai loibolla biliyaré, dase ki nam hoó, janoré kurbani gorón, maloré kurbani gorón, foroz ain mor muhtaram báiyain. Tohón dolla biliyaré, ei jihad ibar mutalek ze honókiye ulda sida hotá hoódde óile, manúic íba moloi ók goi, mastor ók goi, awam ók goi, murubbi ók goi, manúic íbar hotáre luwa no zaibo, íba fajeror bútore óibo. Tohón tolla fajer ókkolor hotá, onora fasek ókkolor hotá no dóriba. Tóile aiyó báiyain, ei cóhid dase ki nam hoó, Hafezul Kuran, añárar cóhid bái, muhtaram bái, dase cóhid ói giyé goi, Allar rastar mazé, Allar héçe giyé goi, toi híbar fuzi aindor tahammul anjam zimmadari donnan añárar uore beggúnor uore foroz ain. Toi añí acá gorí de añár kalimatin fúniyaré, fori dase ki nam hoó, añárar dase Hafezul Kuran, dase cóhid bái, dase ki nam hoó, Hafez dase Enayetullah sáfor bou fuain hoçé raikké de, hoçé asé de, tuaiyaré, añára dhaliyaré jane male añára musada goijjum biliyaré, añí acá gorír. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.